Banghini student from Ahir Ingtang rakpen Sumo matehem konglong Kapatong penajok Kingisu memean areng hukese Jai Bapu Jai Bhim Jai Sabidan Ajai Mek Kedengpan Banghini student from Ahir Ingtang rakpen Sumo matehem konglong Kapatong penajok Kingisu memean areng hukese Borpothar Police Station ke parlo Saphapani Forest Office Adung National Highway 39 atau Waralong College pen hem kecebang bom ahut ihum sumo hem konglong abang api pen kerang kepapra pikajok api enat pen bike Aphan patong dun pitsi penang an akahilo citur pon thorlo laso jok logo charlie ariso lapen okorjang Banghini arenga hukeso Ahir Ingtang raklo kapang thek dun long ateng ke hem konglong ke nakalen pen sikewang kepatong dun asumo ahem konglong number lake NL02 T2147 hello lapen byte number AS09 L2825 hello lapen kapatong ahem konglong katewar abang ke katphit ajok amena kur pangthek ponlong delang lasi police atum ritarli bom lang lapen kopai kelang no pen ke phunang atum amen lake long kiritimung arong apadipani lapen anut kaprega bang like sermili teronpi rali tumaphan non erokia hospital bukajan alongsi selang pon bom anpar da biota kirip dun bomahut ange borpothar police station atumsi arona tengpen chepari deng pon pen methanga sai chiklem pon news desk report dy365 Prabi life Jai Bapu Jai Bhim Jai Sambidan Ajai Mek Karbi Anglong Bukajan Congress Committee itu kedengpon pusi bir tanang pale tangte bir tang ponpen arjus alam vacancy pini itu program daging kono alam tepi alam magala hello non Arab adet pi Assam adet lapen Karbi Anglong alu sitame idung kachini vek nang alam magala hello non Constitution putar, সংবিধান putar, BJP atum isi akai tek isi dono. Latung bat mata bangke Constitution kelari. Lasi dung Congress party pen bangke akai Rahul Gandhi alangli Bharat Juru Jatra pen alam pang dak bom lo lapen result headlong lo kadu itu buji lo lasi BJP atum इस बार 400 पार bu kaninje abang ke block isi yang deng bangke opposition atum ba India alliance ke hai deng ba la jongsi 400 ahok hak long po 400 jongsi la tum MP long po tan pute constitution kelar lo lempu tangte bharot adet bangke punjan et la pe Ladakh Karbi Anglong ini tuma adet chelang sina da ke 6 schedule area 6 schedule council do ini tu autonomous state hangbom 244 nangji puno kadu kabita la bangker Karbi Anglong ara to ning ke hangalam lahi am ta pavidat a constitution klar do 6 schedule ta pavidat po 244 ke loving alam lasi Karbi Anglong arat ta kachini alam lo lasi non a program bangke constitution Aphan kiraikom constitution also si pantai han lapen Bhimrao Ambedkar lapen Mahatma Gandhi alang pan kecil mo pensi pindah program dia kideng. Sana kaya main nanti temelong saya kita tentang fantastik dulu. Nasona thaga program atumi di fu dolo pini kira tak bokajan blok dolo rong haroghat blok long tado lapen rong blok dolo pini long kom do semua blok long dolo isi kongres committee. Mana ini je election था nanti tu Nona kili je election apu thak bageri tum sik chidang bom lo nitum ta preparation do bom lo athepi mano nitum thedlong lo Karbi Anglong arat tu amang keman jong si pleng nangji di putang te Congress party pangkan thebek ni ili tum Karbi Anglong a history chelang sina ko timu chelang sina district kelong komadari dengpen Congress sokar pen council kelong district council masinang ipi Congress sokar ASCC andulon dolo li tum house ASCC lo laso movement dolo laso pe MOU ito kuma sokar pen Congress sokar pen lapen MOU ta implement ni Congress sokar ho laso aja Congress non itu enjoy mo Karbi Autonomous Council lapen autonomous state sidame 244 implement GP sidame
Congress party asokar pe implement ji la penon itu ningkarong alam thibna lo aki hai Rahul Gandhi ke wangcheng hut ke alang li pulo ni la so puta ni chini lang lang le lang pulo apilang dam et pen alang li udak lo la ke 44 article lo ke hemprek kilong ni jitu karbeng long arat right la ke la sila so puta ke nitum India Alliance dong se sorkar wang lo to ten implement ji to bang ke Rahul Gandhi alam chat alang li ni ji lo la situng karbeng long Congress atung kame ningarong lo la pen itu number 1 agenda lo karbeng di Congress agreement autonomous state 244 article I think pen hemprek nangi 244